pagi semua. Apa kabar? Sehat? Puas cuti? Belum? Mau cuti lagi? Oke, kejap Pak, Miss tulis dulu. Oke, ketua kelas siapa? Natif. Kehadiran hari ini berapa orang? Baru 3 orang, Miss. 3 orang per? 4. 1 orang mana? Tahu, dia regulasi kontak. Siapa yang tidak datang? Si Adrian. Adrian. Coba call dia, tanya dia di mana? Sudah cepat sedikit. Pacetnya apa? Ya. Anda sudah verify? Belum. Oke, tarik hari ini berapa? 5 5 hari bulan? 2. Masih 2024 ini? Oh, New Year sudah kan? New Year. Anda sudah verify? Belum, Miss. Oke, sebelum ketemu dia tuh Miss mau kamu tulis nama dulu, oke? Tulis nama dengan sign. Orang sudah dari plan, Miss. Apa dia bilang? Apa itu ada? Enggak, enggak ada. Dia ngirim. Ada pen, tidak? Apa Miss sudah tidak plan? Sorry, selamat. Oke, dapat. Duduk Pak, baru mau start juga. Sign duluan nama kamu semua, nanti bagi-bagi Miss kertas. Oke, jadi kehadiran hari ini cukup sudah kan 4/4? Ya. Sudah, Adrian? Sudah. Oke, thank you. Oke, sebelum Miss mula dalam start kita nih, Miss mau kamu semua silentkan handphone, oke? Jangan bercakap masa Miss tengah mengajar. Nanti kalau ada orang call, kamu reject aja. Lepas kelas baru kamu call. Boleh? Boleh. Oke. Sebelum Miss mula, Miss
Miss mau tanya, oke juga cuti kamu? Oh, Oke. Oke. Gimana kamu? Dia mau cuti? Gimana? Woi, di rumah sejak kau? Adrian kau sehat sudah? Hari itu kau sakit kan? Iya. Kenapa kau sakit? Kira-kira. Ish, itulah kau tulang peminum cola itu. Jangan kau tulang peminum cola, Adrian. Jaga-jaga kesehatan. Ya. Oke. Nampak Slide Miss? Jelas? Jelas. Adrian mana nampak? Kau kan jauh. Boleh. Boleh. Oke. Kita mau masuk tajuk butter and dough preparation. Sebelum itu Miss mau tanya, untuk buat sesuatu produk pastry lah kan, selain dari bahan mentah, apa benda yang antara penting lah untuk buat produknya? Peralatan. Apa? Peralatan. Peralatan. Kenapa suara kau tidak kuat Adrian? Kau tidak semangat kah? Belum breakfast. Coba, mulai mesti semangat. Kurang cola kali kau ni kan? Oke. Betul Adrian, peralatan. Oke. Jadi tajuk kita ialah peralatan butter dan dough. Oke. Objektif pembelajaran kita hari ini, selepas Miss ajar kamu slide ini, kamu dapat menerangkan baliklah kepada Miss, okay? Apa jenis-jenis peralatan yang digunakan dalam pembuatan ataupun penyediaan butter and dough. Yang kedua ialah kamu dapat terangkan kepada Miss apa fungsi dan juga cara penggunaan peralatan tersebut. Okay? Semasa kita membuat amali nantilah untuk butter and dough, kamu perlu tahu dulu apa kegunaan peralatan itu. Nanti sampai amali kamu bingung-bingung, ini untuk apa? Ini untuk apa? Betul kali Adrian? Betul. Sebab itu kita masuk tajuk peralatan butter dan dough. Oke. Miss mau tanya, apa itu peralatan? Siapa tahu apa itu peralatan? Peralatan itu objek Objek. kita gunakan. Udah dengar? Coba angkat sedikit tadi. Objek yang kita gunakan. Objek yang kita gunakan. Mari kita tengok. Tepatkah atau tidak? Apa jawaban? Oke. Macam yang ada di slide ini, peralatan itu dia merujuk kepada alat atau peralatan yang digunakan semasa membuat sesuatu produk pastry itu, sama ada untuk menjajakan, membentuk ataupun semasa memasak pastry. Oke, produk-produk lah. Boleh paham sampai sini? Boleh. Ada apa-apa soalan yang ini? Ya ada. Adrian paham? Kenapa macam slow? Kau kurang paham kan? Apa maksud peralatan? Mau Miss explain lagi satu kali? Ya, boleh kan? Oke, peralatan ini dia alat, ataupun perkakasan yang digunakan semasa kita buat satu produk. Contoh, kita buat donat. Apa peralatan yang diperlukan? Kau tidak tahu kan? Tidak. Sebab itu kita akan belajar pasal peralatan membuat butter and dough. Sebab macam tadi kau tidak tahu, kalau mau terus pergi amali, nah silap-silap kau guna kipas untuk buat butter and dough. Betul nggak tidak? Betul. Oke. Sampai sini paham silakan Adrian. Paham. Yang lain oke tadi? Oke. Oke. Sekarang kita akan masuk kepada jenis peralatan yang kamu akan gunakan dalam butter and dough preparation. Oke. Oke. First ialah stand mixer. Di mana stand mixer ni dia terdapat dua jenis. Oke, yang first ialah home base punya stand mixer, macam dalam gambar dia kecil sajalah. Oke. Ataupun yang kedua ialah industrial stand mixer. Dia besar. Oke, macam di college ni kita gunakan dua-dua. Oke. Sebab yang kecil untuk kuantiti yang sedikit. Contoh, kamu buat kek sebelum Chinese New Year. Oke, kamu gunakan yang kecil. Sebab masing-masing punya apa? Ada tu kamu buat krim. Betul kan enggak? Masing-masing punya kek kan. Kalau kamu buat ramai-ramai, kamu akan gunakan yang besar. Jadi tujuan ataupun cara
penggunaan stand mixer ni adalah untuk mengadun atau mengulik bahan-bahan. Okay. Apa dia punya alat untuk kita adun ataupun ulik? Sebab itu ada 3 jenis hook dipanggil. Okay. Boleh bagi tahu ni apa salah satu? Balon. Adrian jawab apa? Balon. Balon. Hook. Hook. Betul. Kita ada whisk balloon, kita ada hook. Apa kegunaan hook? Untuk ulik door. Apa lagi satu? D. D. Apa itu D? Pedal. Betul. Ataupun dipanggil sebagai flat pedal. Dia berbentuk D dan nipis. Okay? Dia untuk ulit terutamanya cookie lah. Cookie yang kita gunakan untuk mentega dengan sugar. Kita perlu gunakan D. Sebab lagi-lagi kalau mentega tu dia masih keras, dia tidak ada buah. Kita gunakan D. Kalau balon, Kalau belum pula contoh kita buat meringue. Nah, meringue yaitu putih telur dan juga icing sugar. Kita perlu gunakan belum supaya dia dapat kembang full lah. Okay? okay. Nanti kita akan belajar tajuk lain untuk teknik-teknik pula. Nah, di mana misalkan ajar kamu macam mana mau buat meringue, guna apa? Dia ada dia ada whisk balloon kan. Tajuk itu kita akan belajar guna teknik apa dan juga peralatan. Okay. Untuk stand mixer ni kamu faham sudah? Kalau itu kan yang stand mixernya. Kalau yang bukan Hand oleh mixer. tangan. Kalau hand mixer tu pun biasanya untuk rumah lah juga. Tapi itu untuk buat dalam kuantiti yang sedikit. Nah, sebab kamu guna bowl sendirilah kan. Bowl yang stainless steel tu kamu mix di dalam. Boleh saja macam ada model yang banyak kan. Kalau baru mau jadi baker, bagus guna yang hand mixer punya. Kalau yang ini berapa ratus je ni. Miss punya di rumah pun 800, paling-paling murah. Itu pun guna tem raya. Jadi macam membazir. Bagus beli yang hand mixer saja. Betul anda? Betul. Paham? Faham. Okay. Next kita akan masuk kepada mangkuk adunan ataupun English dia bowl. Kami selalu di bawah bowl, minta bowl. Begitu kan Adrian? Kalau tu selalu. Iya. Okay. Mangkuk adunannya ataupun bowl dia ada beberapa jenis lah. Okay, yang dalam gambar ni ialah stainless steel bowl, di mana dia steel. Okay. Dan yang kedua ialah plastik. Okay. Tapi steel ni dia sesuai untuk banyak produk. Contohnya produk yang panas kah, yang kering kah, yang basah, semua boleh masuk. Tapi bila bowl yang plastik, dia tidak boleh kamu letak barang-barang yang panas. Contohnya almond flakes yang baru kamu bake, kamu terus letak di dalam bowl yang plastik. Apa akan jadi? Saya. Cair. Sebab itu ada option lain. Kita boleh gunakan yang besi. Okay. Selalunya cara penggunaan bowl ni yang untuk kita letak bahan-bahan lah kan, sebelum kita buat satu produk bahan-bahan kering, bahan-bahan basah, ataupun kita mau mencampurkan. Contohnya kalau kita mau buat cookie, okay? Barang-barang yang kita perlu campurkan, bahan kering kita campurkan sekali dalam satu bowl untuk menjimatkan apa? Menjimatkan pos. Menjimatkan bowl lah. Biar kau tidak payah cuci banyak-banyak, betul tak tidak? Betul. Nah, kalau contoh mau buat cookie, ada tepung gandum, ada baking soda, ada icing sugar, ada cocoa powder. Kalau Miss letak 4 bowl, bukankah banyak? Kalau Miss mix dalam satu bowl, bukankah sedikit? Sedikit kan? Jadi dia akan menjimatkan kamu punya bowl lah supaya kamu tidak payah cuci banyak. Okay. Sampai sini ada soalan? Adrian, kau nampak confused. Kenapa kau? Ada lain kan gunakan bowl? Ada lain macam yang Atif punya soalan tadi, boleh kau gunakan hand mixer
macam yang Miss jawab sama dia, boleh gunakan hand mixer, tapi kamu mesti ada bowl sendiri. Jadi inilah salah satu bowl dia, stainless steel bowl. Sebab kalau hand mixer dia ada bowl sendiri, stand mixer dia ada bowl sendiri, betul kan tidak? Betul. Paham? Paham. Okay. Next ialah ketuhan ataupun oven. Okay. Oven ni pun dia terdapat dua jenis, di mana yang first ialah home based oven. Okay, yang biasa kita gunakan di rumah lah. Banyak juga jenis dia, Panasonic, apa lagi ada? Apa lagi brand yang ada? Miss guna Panasonic, jadi Miss tahu Panasonic saudara. Apa lagi ada? Atau di rumah kamu ada guna yang lain punya? Samsung pun ada oven kan? Okay. Itu untuk home base punya oven. Yang kedua ialah industrial oven, di mana industrial oven ini segalanya kita gunakan untuk menampung produk dalam kuantiti yang banyak, production yang banyak lah maksudnya kan. Contohnya macam kamu buka bakery, kan kamu guna yang kecil. Sampai bila cookie kamu siap? Orang order 1,000 pieces cookie. Kau guna masak yang kecil, berapa hari itu siap? 1,000 pieces guna industrial punya oven boleh siap dalam 2-3 jam saja. Betul nggak tidak? Betul. Jadi tujuan ataupun penggunaan oven ini dia adalah untuk membakar, adalah untuk pemanasan ataupun pengeringan bahan. Okay. Di mana pengeringan bahan ini contoh seperti almond flakes ataupun kacang-kacang yang lain. Sebelum kamu mau bikin deko, kamu mau campurkan, kita mesti bakar. Kenapa? Untuk mengelakkan supaya dia apa? Salah satu dia mentah, yang lain untuk mengelakkan dia jadi lemau. Sebab itu kita perlu bakar dia. Bayangkan kalau kamu letak almond flakes dalam kamu punya carrot cake tanpa kamu bake dia, bila dia sudah bercampur apa semua, dia akan jadi lemau bila kamu potong cake. Sebab itu kamu perlu kasih bake dia dulu. Setiap kacang kamu perlu bake. Faham? Paham. Untuk oven ni ada soalan. Kalau oven apa lain oven kecil sama besar? Oven kecil dan besar. Kalau baking. Kalau baking dari segi apa? Bagus lagi kah yang kecil atau yang besar? Macam Miss cakap tadi, untuk kuantiti produk yang banyak, kamu bagus gunakan yang industrial punya, yang besar. Okay, supaya menjimatkan masalah lah. Kalau kamu punya production satu hari 1,000 pieces bun, sedangkan kamu mau guna yang kecil. Okay. First, dia akan menjimatkan masalah untuk kuantiti yang banyak. Yang kedua pula, kalau kamu gunakan oven yang kecil, dia akan jimatkan current kamu. Sebab kalau oven yang besar, dia akan makan current kamu sangat banyak. Dia akan tarik current yang sangat banyak. Sebab itu kadang-kadang ada bakery ataupun college, bila dia gunakan industrial oven ni, pandai tertendang kalau dia kasih on. On sejak industrialnya, tiba-tiba tertendang. Sebab dia tarik banyak kuasa elektrik. Nah, itu dia punya antara pro and cons lah untuk oven. Sampai sini faham Adrian? Paham. Ada apa-apa soalan yang lain? Okay. Next ialah jak penyukat. Di mana jak penyukat ini ada dua jenis. Okay. Yang first ialah kaca. Kaca yang tebal tu, yang macam ada di kitchen kita. And then next ialah plastik. Okay. Kegunaan dia adalah untuk menyukat cecair dalam kuantiti air yang banyak. Jadi Miss mau tanya, kenapa ada dua jenis? Satu kaca, satu plastik. Apa perbezaan dia? Siapa boleh jawab? Beda. Okay. Jak penyukat yang untuk kaca ini, dia sesuai digunakan untuk air yang mendidih, air yang baru mendidih, air yang panas, okay? Supaya
apa? Dia tidak, kalau contoh dia gunakan yang plastik, dia akan cepat cair ataupun dia akan meresap chemical plastik yang ada dalam jug plastik. Betul tak tidak? Betul. Kalau kamu tanya Miss, kenapa jug penyukat kaca itu kalau letak air mendidih dia tidak pecah? Sepertinya pecah kan? Sebab jug penyukat yang kaca ni dia gunakan jenis kaca yang sangat tebal, bukan yang nipis yang macam cermin kaum benar pecah. So itu dia memang di-create untuk air panas. Okay? Jadi dia memudahkan student ataupun baker sebab di dia punya permukaan tu dia sudah letak sana berapa ml sama dengan berapa gram. Jadi tidak payah kamu susah-susah ambil lagi digital scale, ambil lagi ball, baru kamu tuang kira berapa ml ni. Okay? Dia memudahkanlah jug penyukat ni daripada guna digital scale untuk cecair. Boleh faham sampai sini? Boleh. Ada apa-apa soalan? Tidak. Miss Nexa, kenapa macam ada yang mengantuk ni? Atif, kau mengantuk tak? Tidak. Miss suruh kau menari di belakang kalau kau mengantuk, kan? Okey. Pengayak tepung. Pengayak tepung ini dia ada dua jenis juga. Okey. Yang dalam gambar ialah steel punya dan yang kedua adalah plastik. Okey. Tujuan dia adalah untuk mengayak tepung, gula icing, cocoa powder, bahan-bahan kering lah terutamanya untuk mengelakkan supaya dia tiada ketulan-ketulan. Contoh, kamu mau buat kek. Nanti kalau kamu punya tepung berketul-ketul, dalam adunan kek kamu pun akan berketul-ketul. Okey, dia membantulah untuk mengasingkan ketulan ataupun boleh contohnya ada batu-batu kecil kita tidak tahu kan, dalam tepung tiba-tiba ada batu, boleh diasingkan menggunakan pengayak tepung. Okay? Dan antara kegunaannya juga ialah kalau yang besi ni kita boleh gunakan untuk selepas kita goreng. Contohnya goreng pisang kan, kita angkat, kita boleh letak sebab dia tidak akan cair. Kalau kita gunakan yang plastik, dia akan cair. Okay? Sebab itu diorang cipta ada dua jenis pengayak tepung. Lily ada soalan? Kim? Faham ini ni? Atif faham? Ya. Kalau macam kita punya untuk pakai pengayak ni kan, untuk mengukur bahan, bagus. Ayak tu time mengukur kah atau ayak dulu baru ukur? Dia ikut dari orang sebenarnya, tapi kalau dari Miss akan ayak dulu. Sebab kalau kamu ayak semasa menimbang, kadang-kadang kamu punya digital scale tu dia tidak akan accurate. Dia pandai turun. Contoh 69, tiba-tiba kamu ayak 67. Betul tak tidak? Kalau dia ikut orang juga. Macam baker lain pun orang ada cara orang sendiri. Kalau mau cepat, orang akan ayak semasa menimbang. Okey, itu cara. Tapi kalau bagi Miss, untuk produk pastry ni, bila kamu mau teliti, kamu perlu ayak dulu untuk pastikan dia punya berat tu accurate. Kadang-kadang bila tidak accurate, dia boleh menjejaskan kamu punya produk. Contohnya, kamu punya kek bantat sebab kurang apa? Sebab kurang apa? Contoh, yeast kamu kurang untuk pembuatan dough. Kamu punya donat. Bila kurang yeast, donat kamu tidak akan kembang. Dia akan menjadi padat untuk dough kamu lah, donat. Sampai situ faham? Ada apa-apa soalan lagi? Tidak. Kebosan sudah Adrian? Mengantuk sudah kau kan? Semua soal ni. Tidak. Nanti Miss soal. Okay. Next ialah acuan tat. Okay. Siapa pernah nampak ataupun pernah buat dalam gambar itu? Nampak. Kau belum pernah buat? Miss rasa Kim pernah buat. Betul kan tidak? Okay. Jadi yang dalam gambar ni ialah acuan tat
khas untuk cheese tart. Oke? Boleh juga kamu gunakan untuk ektat. Tapi kalau ektat orang selalu jual besar-besar. Dia punya ukuran adalah 6,5 cm kalau ektat. Yang dalam gambar ini adalah ukuran 4,5 cm. Orang bilang mini cheese tart. Oke? Mahal nih kalau jual. 20 pieces sudah 45 ringgit. Sebab yalah dia punya cheese sudah mahal. Dia punya shell out membuat short crust tu lagi mahal. Jadi ya. Apa yang coklat bawang? Oh, ini adalah typo. Maafkan Miss. Salah. Oke. Acuan tart ni dia ada beberapa jenis dan juga size. Dalam gambar ni dia jenis yang bergigi. Oke, tepi-tepi dia tu. Boleh nampak kan? Boleh. Bergigi. Ada juga yang flat. Oke, Miss pernah beli satu cheese tart. Dia flat, dia ada gigi-gigi gitu. Dia bulat je begini. Tapi Miss tengok acuan dia di Shopee pun mahal. Jadi Miss beli je dah ni. Tapi sampai sekarang Miss belum buka. Ada di rumah. Betul. Mau buat tem raya. Tengoklah kalau tem raya rajin. Oke. Tujuan ataupun cara penggunaan acuan tart ni adalah untuk membentuk satu produk pastry. Sama ada cheese tart kah, egg tart kah. Kalau yang besar apa? Apa nama yang besar? Dia bukan tart. Apa nama yang besar? Kalau produk pastry. Pie. Apple pie. Betul kan tidak? Betul. Dia pun guna acuan tart, tapi dia berjenis yang besar. Oke? Apa tujuan kita guna acuan tart ni supaya bentuk kita punya produk seragam lah. Oke? Contoh kalau kita guna cupcake mold yang silikon tu. Silikon ni dia elastik tau, jadi dia tidak kekal satu bentuk. Jadi bila kita picit-picit, pandai pula terbesar, terkecil. Jadi dia tidak seragam. Sebab itu ada acuan tart. Oke, biarpun mahal beli sendirian. Oke? Jangan guna itu acuan silikon. Kalau acuan tart ada berapa jenis? Baru sejak Miss tanya, Miss bagi tahu tadi. Ada lagi kan yang lain? Ada antara yang untuk size yang kecil, yang mini, yang ada gigi, yang flat. Okay? Kebanyakan desainnya begitu je lah, gigi ataupun flat. Tapi kalau size sangat banyak, daripada 3.5 sampai 11. Untuk pie lah, yang besar pie. Tapi untuk ukuran egg tart yang sesuai 6.5 cm. Egg tart. Cheese tart 4.5. Okay, 4.5. Sebab apa Miss tahu Miss sudah beli ni. Yang di rumah tu yang sampai di meja 4.5. Iya. Okay. Sampai sini boleh faham acuan tart? Boleh. Lili kau makan tu? Ya. Jadi yang acuan ni kan tadi Miss bilang materialnya pakai material apa? Aluminium. Kalau macam kan dia kita boleh pakai tadi. Dia tidak macam cara lain. Itu kan kita mesti dia dalam 100 tak. Dia tidak cara lain kan? Kalau kita masih cuci dia cepat. Cuci dia cepat. Kalau ikut experience Miss lah, masa Miss kerja sebagai baker, benda ini orang cuci tidak bersih pun. Sebab tidak bersih. Betul. Orang cuci guna air biasa, tapi air tu kamu tahu kan yang macam di kitchen bawah kita yang boleh tarik tu. Oh. Nah, orang spray gitu je. Itulah. Mesti orang guna balik. Oh. Begitulah hygiene. Memang kalau mau hygiene terjaga, kau mesti cuci satu-satu, guna sabun. Tapi kalau kebanyakannya bakery memang orang akan cincai. Sebab production orang satu hari beribu-ribu. Lepas tu, kalau untuk production bakery, acuan tart ni, untuk kalau kita mau kasih rata, kita di sini guna tangan, betul kan? Kasih rata tepi-tepinya. Tapi kalau di bakery yang Miss pernah buat, ada satu mesin, dia mesin tu dia tolak tu acuan.
Okay. Acuan tu dia bulatkan acuan tat, and then do kita letak di dalam, lepas tu dia tolak. Gitu. Biar bentuk seragam. Okay. Next ialah rolling pin. Okay. Rolling pin ni pula terdapat tiga jenis, di mana ada kayu, ada plastik, dan juga ada besi. Okay. Dia digunakan untuk mencanai do. Contohnya seperti do, donat. Okay, next ialah pen penggoreng. Pen penggoreng ni material dia adalah non-stick. Selalunya kita gunakan untuk acuan kuih ketayak punya kulit ataupun pancake, lempeng. Okay, sebelum kita letak, kita sapu dulu lah batakan. Okay. Okay. Itu saja step miss. Sampai sini kamu faham? Sekarang Miss mengedarkan kertas penerangan. Kamu baca dulu. Nanti kalau ada apa-apa soalan, kamu tanya Miss. Bagian belakang. Ada apa-apa soalan? Ya Kim, kau nampak confused? Ada apa-apa soalan? Material pen penggoreng. Soalnya kita gunakan non-stick supaya dia tidak melekat lah. Walaupun non-stick kita perlu sapukan sedikit batu semasa letak acuan. Yang lain ada soalan? Adrian, paham? Ada soalan? Tidak. Sekarang Miss lagi yang mau tanya kamu soalan. Sebab kamu bilang kamu faham kan semua? Oke. Soalan pertama. Tadi kan kita belajar banyak peralatan. Jadi, apakah kegunaan jak penyukat? Siapa boleh jawab? Tik. Penyukatnya gunanya kita sukat yang cair dalam kuantiti yang banyak. Dalam kuantiti yang banyak. Betul? Pandai. Mesti kau fokus dalam kelas kan? Oke, soalan Miss yang kedua. Apakah kegunaan rolling pin? Siapa boleh jawab? Ya, Didi. Canai do. Contoh do? Donat. Kau sudah pernah buat kan? Kalau kau tahu. Pintar. Oke? Kamu semua pintar. Ya sih. Oke. Next, Miss mau kamu sedia untuk next activity ini. Miss akan bagi kamu kertas tugasan. Oke? Dimana kertas tugasan ini Miss mau kamu selesaikan dan kembalikan pada besok. Tolong bagi di belakang ya, besok. Kamu jawab berdasarkan kertas penerangan kamu. Kalau tidak paham, boleh tanya Miss, boleh PM ataupun jumpa di office. Ada apa-apa soalan yang lain? Tidak. Oke. Pastikan jawab malam ni, besok hantar. Oke. Next, tajuk yang kamu akan belajar adalah penyediaan butter and dough. Di mana kita akan belajar tentang bagaimana menyediakan, apa teknik-tekniknya. Boleh semua? Boleh. Oke. Semua paham? Ada soalan lagi? Bila kita balik, Miss. Bila kita balik minggu depan, nanti Mrs. yang akan
guide kamu untuk amali. Oke? Hari Selasa. Boleh? Oke. Atif, ketua kelas, baca doa habis kelas. Oke, terima kasih kelas. Terima kasih.